foribó, edin apna áp intu zar mazé tuáñrar ikká ói zaibo Abu Undurusir dil. Undurusor Abu Unduruse zibá hoór, ibá héen goijjíl. 80 bosór óiye hoóde tuáñra, tui hoóde 70 ódde kolma forgói sóna en hoiyóre Allaye íbattú hedayet loi félai aillí. Aine, buijjá uggúare insa goijjílar. Toi iyá iyó de asé tuáñrar hedayet zettór mazé ítarar uore foribó, ítara apna bonduk wagaira loi zaibo de, iyó tuáñrar ikká ói zaibo, entezar goró. Yar baade aró beci hotá ókkol asé. Amerikar Baiden sorkaror de asé, Joe Baiden hoódde híbar uore arof ókkol lagaiyé, Republican de asé arof ókkol lagaiyé de ki hoódde hotá ókkol, tui age de asé, zeéñtte dutiya tamara accíli, ar uggúa hókumotot, foila hókumotot, íbar lota hoódde tor uore biccác nái de, hoiyóre biccác sára buli hoi, ítara de asé giya ókkol, nabiccaci ilzam ókkol lagaiyé, hínor uore de asé menaik goijjé, aijjó hono hóbor no aiyé, mane, hínor uore de asé bút goijjé, aijjó hono hóbor neeli no aiyé. Yián óilde kúfi. Mane, decór razar bura óibo de, dor maincór bura óibo de, yián hoi fari baade, bút goijjé, yián leki bútore rai diyé, bútore karwai gorer, baáre no nelar. Bút goijjé de yián hoi farer maincé, lekin karwai baáre no nelar. Yián hoóñtte nelaibo, thaim aibo. Lekin ehón no, yián follow gora foré de ki, kobi kobi izzotore dul gori ra foré. Kobi kobi izzotore de asé dul gori ra foré. Allah jazakallah khair. Zara niki participate goror ere. Toi Russia sorkar Putin ziba asé media conference goijjé. Media conference goijjé de hoódde Ukraine loi hono hát goribar nai. No? Ukraine loi hono hát goribar nai, ítarare maron. Ítarar loiyóre milai no tákon, ítarar loiyóre de asé botsuluk goron, darik en hoiye no. Ere Palestini ókkole Israel zettór mazé de asé, Hamas furafan maribo en hoiye. Palestinor maincé hoódde, Palestini public ókkole hoódde ki, hoódde tuáñra en táijjo niki añára dec eri di zaiyum boi, hodún gura gura fuain di. Tuáñra añáráre beci bekót zalai félaiyo. Añárar dil zoli giyói, zolaiya dile añára hoçé zaitam. Lekin Rohingyar dóil no, nizor decót táki, beçiyain, beçain, decór bútore táki 20-22 házar manúic moron hoddin, 200 moribólla oddo razi nai. 200 manúic moribólla razi nai. 200 manúic zodi koumor hamolla moitto buliyóre aijja Rohingyatti dec Borma oddók loi óito. Mane 200 manúic udda dase moribólla razi nai. Mogor Palestinor mazé 18 házar manúic mori giyói, aró beci manúic gáil ói giyói, hoddiriya. Toi yián endilla zodi tara rokto diye, kún diye de óile tara zobinottí tara kengori ore alok ói zaibo goi. Tara te zobinor hámaká girós boniye táibo. Gura gura fuainde hoódde cisin. Añára dase zaga yiánore eri no diyum. Añárar ma mori giyói zaga yiánot, mare mari félaiye Israile, folanar mari félaiye, Israile dasanar mari. Itara Israile noya noya cóor ókkolot zar wagat zar mazé aró bout cóor asé, ene, aró noya noya cóor ókkolot mazé zai zai ere tara dase in gorer goi, marer goi. Mogor BBC etodin bade hoódde, BBC etodin bade hoódde hedin na, hoódde 120 zon fouji Israilor mara giyé en hoór. Saman hodún nuksan óiye, manúic hodún, tarar fouji hodún moijjé honóde no hoór, 120 zon fouji nuksan óiye en hoór. Goto hailla hoódde hoódde 12 zon nuksan óiye fouji en hoór. Ekkán tren garir mazé ekku dine 180 yan korib 200 or hañsahasí tren fuçai, ekkán 11-12 miliyon tiya hoódde, maincé hoódde eriya. Toi hóbor battir mazé fúna zar. Ar kissú de faní sole de 37 miliyon tiya en hoór. Tóile endilla cisin dase uggúa uggúa bonduk mariyóre, dui dui mariyóre furai feledde. Furai feledde. Uggúa uggúa mariyóre. Ekkán gari yián mazé tin zon, sair zon táker. Mane, toi dui zone bonduk golai de óiya, ar ekzon dure kemera goróiya, ekzone maroiya, nani ó hodune dana golai de óiya, ar hodune, ar ekzon dase kemera dure dare focus goróiya, ar ekzone maren hoile maroinna. Tin sair zon manúic táke, ek dine 100-200 tren gari maijje de, 100-150 maijje de, udda endilla onora video loi faiyo de óibo. Mane, hé zagar mazé udda ki hoór, añáttu bana 100, ek din bole 120 zon hozom moijje fouji, baden dase ar goto 3-4 din age hoódde 12 zon moijje. Ín no more de, sona, Mog no more, Borma no more, Israil no more. Kiyá training iba duniyar mazé sair de. Training iba duniyar mazé sair de. Etolla no more de. Toi,